الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadirin jamaah maulidan Majelis Zikrullah An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah maulidan Majelis Zikrullah An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem saq mangkin niki adalah malem tanggal 12 bulan Maulid atau bulan Rabiul Awal. Adapun peristiwa saq sangat bersejarah bagi pelungguh tetiang umat Islam niki, araq telu peristiwa saq terjadi eleq tanggal 12 Rabiul Awal niki. Saq pertame, eleq tanggal 12 Rabiul Awal niki, ie taoq tebijeang Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedue, eleq tanggal 12 Rabiul Awal niki, ie taoq hijrah, ie taoq temanikan pindah Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langan kote Mekah ojok kote Madinah. Saq ketelun, tanggal 12 Rabiul Awal niki, ie taoq wafat, ie taoq tepanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingge tradisi pelungguh tetiang saq deriki, saq eleq Lebuh Lie Kuripan kance seputaran nike, telu care teperingati Maulid niki, nggih, niki tradisi pelungguh tetiang saq deriki. Nah, niki jari simbol saq telu baruq nike, jari simbol kelahiran beliau, jari simbol beliau saq hijrah, jari simbol beliau saq wafat. Pertame, araq dulang penyampah. Kedue, araq dulang nasi. Ketelu, araq dulang penamaq. Nikilah simbol saq telu baruq nike. Laguq saq lebih penting langan selapuq nike, perlu pelungguh tetiang saq jari umat beliau niki, yaq pade wikanang berembe pengelampan idup beliau Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik nike secare syariat maupun secare hakikat. Adin bau isiq pelungguh tetiang niki jarian beliau atau pinaq beliau jari conto eleq dalem kehidupan pelungguh tetiang saq bilang jelo niki. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebijeang atau telahirang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala rapet waktu subuh jelo Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Eleq saat beliau saq tebijean nike, saq sugul langan rahim umi beliau, Siti Aminah, beliau sugul langan dalem rahim nike dalem keadaan bersujud. Nah, sesampun nike beliau langsung netuis. Beliau menghadapkan wajah beliau saq mulie ojok langit sambil betijoq maraq entan saq tahiyat nike. Care tokol pun maraq entan saq tokol tahiyat. Nike isyarat langan due kalimah syahadat. Laguq ie kadu isyarat. Nah, kemudian, leq saat beliau saq telahiran nike, sekujur peragaan beliau, tubuh beliau saq mulie nike teliputi isiq nur, siq cahaye, sehingge menah tandur. Laguq sungguh luar biase, nggih. Leq nur saq liputi Rasulullah, leq wektun saq tebijean nike, ie sengitaq ie pedas selapuq negare-negare saq jaoq-jaoq nike. Leq nur saq liputi Deside Rasulullah, leq wektun saq tebijean nike. Ndeq bine maraq pelungguh de tiang saq sereminan TV. Maraq nike lah kurang lebih entan tiaq bait permisalan. Leq nur saq liputi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leq waktu beliau saq tebijean nike, ie pedas negare atau negeri-negeri saq jaoq-jaoq nike, leq nur saq liputi beliau nike. Ndeq naraq jaraq maraq nike, seakan-akan leq julun Siti Aminah taoqn. Negare-negare saq jaoq-jaoq nike. Napi makne nike, sehingge napi bile pelungguh de tiang tekican paham makne niki, maka engkah tebengaq isiq perjalanan beliau-beliau para aulia Allah saq semendaq-mendaq to taoqn tedait, semendaq-mendaq to taoqn tedait, maraq nike. Karena beliau-beliau para aulia Allah sampun wikanan asal usul kejarian diriq. Maraq nike, sampun wikanan napi saq paling julun teciptaan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabu taoqn caren tunggalan diriq. Maraq nike, sehingge engkah teriket isiq jarak, engkah teriket isiq waktu. Mbe pun lain mele bekelampan. Para aulia Allah, para wali-wali atau kekasih-kekasih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, nggih. Maraq nike masih, pelungguh de tiang niki, napi bile pelungguh de tiang tekican pemahaman isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenal Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secare syariat, de tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenal Muhammad secare hakikat, maka pasti pelungguh de tiang niki yaq tekican ketenangan, kenyamanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh de tiang niki sampun kenal Muhammad secare syariat, kenal Muhammad secare hakikat, buq pelungguh de tiang niki bau isiq tepiaq jari conto leq dalem idup saq bilang jelo niki, bau isiq tepiaq jari ikutan, maka pasti pelungguh de tiang niki yaq tekican ketenangan, yaq tekican kenyamanan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah bagian langan makne manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq setiap tebacean talqin selalu tebace manik Allah Ta'ala niki, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwe saq tenang, saq bener, saq menah. Makne niki saq taoq ngasal usul kejarian diriq. Makne niki Taoq asal usul kejadian diriq secara syariat maupun secara hakikat. Kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara syariat, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara hakikat. Kemudian piaq menjadi contoh, bau isiq ikuti, maka nike lah bagian saq temaksud langan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwe saq tenang, saq menah, saq bener, irji'i ila rabbiki. Oleq ojok Allah Ta'ala engkanu, oleq ojok Neneq engkanu. Radiyatan mardiyah, dalem keadaan seneng dait kesenengan. Fadkhuli fi ibadi, buq tame ojok dalem golongan panjak-panjakku, manik Allah Ta'ala, wadkhuli jannati, buq tame ojok dalem syurgeku. Nah, niki lamun tekenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara syariat, kemudian kenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara hakikat. Napi makne Nabi kene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara syariat, dait napi makne Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara hakikat, sampun tejelasan isiq beliau eleq dalem sopoq hadis. Kuntu awwalal anbiya fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Aku awal pertame, manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu awwalal anbiya fil khalqi. Aku awal pertame eleq antare selapuq para nabi saq paling julun tecipteang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti maksud niki adalah Nur Muhammad. Wa akhiruhum fil ba'si. Dait aku eleq antare selapuq para nabi saq paling mudi telahirang atau tezohirang ojok dunie niki. Berarti maksud niki adalah Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tebijeang eleq tanggal 12 Rabiul Awal niki. Nah, niki lah maksud Muhammad secara hakikat niki maksud adalah Nur Muhammad niki. Ie saq merupakan awal segale kejadian. Kemudian Muhammad secara syariat, maksud nike adalah Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingge araq sopoq sahabat aran Sayyidina Jabir, eleq sopoq mase parek atau dateng ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buq betaken beketuan eleq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, demi bapaq dait ibuq, kaji tunas kuikan ojok pelungguh dekaji. Napi saq paling julun cipteang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Kemudian Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Awwalu ma khalaqallahu ta'ala nurun nabiyyika min nurihi." Awal pertame saq paling julun ciptean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah nur nabimu, yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie tecipteang langan nur zat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri, maraq nike. Nah, nikilah saq perlu sanget isiq penting, pelungguh dait tiang niki yaq wikanang, yaq pade taoq, adeq taoq care piaq beliau niki jari contoh. Baik nike secare syariat, baik nike secare hakikat. Nah, kemudian, 50 jelo sendeqman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telahirang leq tanggal 12 Rabiul Awal niki, dateng sopoq raje langan Yaman. Raje nike aran Raje Abrahah. Teiring siq tentara atau siq pasukan, buq kendaraan saq kedun adalah gajah. Dateng ojok negeri Mekah. Maksud kedatengan nike, melen sedaq, melen encoran, melen jaetan Ka'bah maraq nike. Laguq dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Raje Abrahah kance selapuq pengikut, selapuq tentaran teluluh lantahan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kadu pasukan kedit ababil. Buq jari senjate nike kerikil. Nah, niki saq teabadian leq dalem Al-Qur'an surat Al-Fil, nggih. Insyaallah selapuq pelungguh tiang niki sampun wikanang. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Napi makne, napi maksud nike, napi hikmah? Tatkale pelungguh tiang niki berjalan, mengkaji, ngaji atau tuntut perjalanan hakikat niki, ndaq ngimpi atau ndaq paran, yaq ndeq lueq cobe, yaq ndeq lueq rintangan, yaq ndeq lueq halangan, yaq ndeq lueq caci makian, yaq ndeq lueq batur pade. Laguq berembe yaq sikap slow, tedoq, tetep mantep leq tujuan. Ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Tetep leq tujuan bahwa saq jari tujuan pelungguh tiang niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pelungguh tiang tuntut adalah keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti selapuq cobe, selapuq halangan, selapuq caci makian, selapuq dengan saq oloq wade nike, Allah Ta'ala yaq jari selesaian. Allah Ta'ala yaq jari tulung, jari bantu pelungguh tiang saq tetu-tetu jati berjalan menuju Allah maraq nike. Nah, niki saq terjadi 50 jelo sendeqman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kebijian. Kemudian peristiwa saq terjadi leq tanggal 12 Rabiul Awal nike, araq leq sopoq negare, api ndeq luaq pedaq ratusan sampe ribuan taun. Api nike ndeq luaq pedaq. Nah, api nike ie tesembah isiq kaum Majusi. Ie jari sembah api nike. Nah, kemudian pas dengan kebijian Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanggal 12 Rabiul Awal nike, seketika api nike pedaq. Macem tan berusahe yaq penyalaq. Isiq kaum Majusi nike adeq araq yaq sembah, ndeq miniq nyale, ndeq bau nyale malik. Napi makne niki? Bagi pelungguh tiang saq kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secare syariat, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secare hakikat, kemudian bau siq pelungguh tiang niki piaq beliau jari contoh, pasti pelungguh tiang niki yaq tepelihara siq Allah Taala langan segale bentuk siksaan api nerake. Nah, niki makne, nggih. Kemudian selanjut, leq tanggal 12 Rabiul Awal nike, leq saat beliau saq kebijian nike, lueq petung-petung saq tesembah isiq kaum Yahudi tibe-tibe roboh, rebaq petung nike buq sede. Kemudian lueq gereje-gereje saq taoq nyembah kaum Nasrani nike tibe-tibe roboh sede. Pas leq waktu beliau saq kelahiran, tanggal 12 Rabiul Awal nike. Napi makne nike? Bagi pelungguh tiang saq mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secare syariat, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara hakikat, kemudian bau siq pelungguh betiang ikuti beliau, contohi beliau, baik secara syariat maupun hakikat, maka pelungguh betiang niki yaq tebebasan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk kesyirikan, langan segale bentuk saq peduaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance napi pun juaq, termasuk kance diriq niki. Maraq nike. Silaq teinget, jelo malem pelungguh betiang niki beramal. Selapuq amal solah saq pelungguh betiang laksanaan niki, silaq tepade inget leq diriq. Apakah pelungguh betiang merase begawean atau sadar bahwa isiq tao begawean adalah roh saq araq leq dalem awak pelungguh betiang niki? Karena Nur Muhammad nike sampun bebase, "Ana abul arwah wa Adam abul basyar." Aku asal usul selapuq roh, aku asal usul selapuq nyawe, ie base Nur Muhammad, terus Nabi Adam, ie asal usul selapuq batang tubuh atau selapuq awak. Nah, silaq teketuanan diriq. Setiap pelungguh betiang gaweq sopoq pegawean solah, apakah selalu disadari, selalu terasai bahwa isiq tao begawean nike sengaq saraq angen temele begawean? Ie keme pun araq angen temele begawean sengaq saraq roh. Sai ican Nabi asal usul roh nike? Asal usul roh nike adalah Nur Muhammad. Maraq niki lah Nabi bila pelungguh betiang niki kenal Nabi Muhammad secara syariat, kenal Nabi Muhammad secara hakikat, kemudian bau isiq pelungguh betiang niki piaq menjadi contoh leq dalem idup pelungguh betiang saq bilang jelo niki, maka pelungguh betiang niki yaq tebebasan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk kesyirikan atau peduaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai maraq manik Allah Ta'ala dalam surat Al-Kahfi ayat 110, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Sai-sai saq rindu, saq melet, mele bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pade gaweq amal solah. Buq ndaq bae yaq peduaq Allah Ta'ala leq dalem saq beribadah, termasuk kance diriq niki. Sekali tekene la haula wala quwwata illa billah, ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan leq pelungguh betiang niki, niki wajib pelungguh betiang buktian leq dalem saq beribadah. Adeq sadari, adeq terasai bahwa pertolongan Allah saq melalui roh niki. Buq roh niki berasal langan Nur Muhammad, Nur Muhammad niki berasal langan nur zat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie isiq tao beribadah, ie isiq tao gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ie isiq tao jauhan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar niki telanjutan isiq zikir kance istighfar dan selawat, oke? Nah, mungkin perlu tiang yaq jelasan. Berembe care pelungguh betiang niki, salah sopoq yaq care, adeq bau isiq teikuti, isiq tecontohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara syariat maupun secara hakikat. Salah sopoq yaq care adalah keamalan selawat umi, nggih. Niki ndeq napaq satu-satunya cara, laguq salah sopoq care. Maksud selawat umi nike adalah, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." Perhatian, nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji, sampean gamaq rahmat, keberkahan, salam, keselamatan ojok Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyil ummi, Umi nike makne ibu indoq asal usul segale sesuatu. Berarti makne Al-Umi nike adalah Nur Muhammad, sehingga ie asal usul segale sesuatu. Maraq nike, An-Nabiyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nah, jari salah sopoq care pelungguh tiang, yaq contohi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secare syariat maupun secare hakikat adalah tekereng-kereng atau tekuat-kuat amalan selawat Umi saq baruq. Mawinan niki leq malem saq mangkin niki, tiang yaq iring pelungguh sami, tengiring beriuk-beriuk amalan selawat Al-Umi niki pade-pade 100, nggih. Nah, jari kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.